ću se snimiti, znači kako ću staviti loptu na leđa i svinuti i vratiti majicu natrag preko nje. Evo gledajte, krećemo. Valjda neće pasti. Niti jedan put. Da. Skinuo sam majicu. Sada ćemo je vratiti natrag. Čekajte. Ovako. Onda ovako. Hop, držimo je. Onda ćemo staviti majicu. Ovdje. Ide. Vidite ovako. Sad ćemo je provući preko. Ovako. Evo, uspjeli smo, sad idemo hop. To ljudi moji, vidimo se i na drugom videu. Doviđenja.